Чӗрчунсен тӗнчинчи ятпа Шупашкарта йывӑҫран кӳлепе касса кӑларакансен черетлӗ фестиваль иртрӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнма кӳршӗ регионсенчен ҫеҫ мар, чикӗ леш енчен те ӑстасем килсе ҫитнӗ. Фестиваль Шупашкарта кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш хут иртрӗ. Хальхинче те ӑна пӗлтӗрхи пекех тӗп хуламӑр 500 ҫул ҫитнӗ ятпа хывнӑ культурӑпа кану паркӗнче йӗркелерӗҫ. Ӑмӑртӑва хутшӑнаканӗсем вуннӑн ҫеҫ пулин те вӗсенчен виҫҫӗшӗ чӑвашран пулни паха-ҫке-ха. Ыттисем Мускав, Иваново, Киров, Воронеж облаҫӗсенчен, Украинӑран тата Беларуҫрен. Йывӑҫ касса ӑсталакансем кӑҫалхи фестивалӗн темине те ӑнсӑртран суйласа илмен. Ытарлӑн чӗр чунсен тӗнчинче тенӗ. Ӑна кӑҫалхи ҫут ҫанталӑк управӗн ҫулталӑкне халалланӑ. Ӑмӑртура усӑ куракан йывӑҫ хыр е тирек. Вӗсенчен тӗрлӗ фигура ӑсталама пӗлмелле. Пӗрре пӑхсан пӗрене пӗрене ӗнтӗ, мӗнпур ун ҫумӗнче теме пулать. Анчах ӑстаҫӑ аллине лексен унран чаплӑ кулепесем пулса тухаҫҫӗ. Кашнин вӑл хӑйне евӗр. Кашниех ӑна малтан ятарлӑ эскиз палӑртать. Апла пулин те хут ҫинче ӳкерӗнни ӗҫленӗ вӑхӑтра улшӑнать нумай чухне. Конкурс кӑткӑслӑхне ӗҫ инструменчӗ те аванах ҫирӗплетет. Пысӑкскер, йывӑрскер, йывӑҫ татмалли моторлӑ пӑчкӑ. Ҫак маҫтӑрсенчен скульптура ӑсталӑхне нихӑшӗ те ятарлӑ вӗренмен. Кам платникра ӗҫлет, кам университетра вӗрентекенре тӑрӑшать. Хӑшӗсем ӑмӑрту кунӗнче ҫеҫ моторлӑ пӑчкӑна алла тытса мӗн те пулин ӑсталаса кӑтартаҫҫӗ. Фестивале хутшӑнакансене хула администрацийӗ кӑҫал паха парнесемпе хавхалантарма тӑрӑшнӑ. Малти вырӑна тухакансене ҫӗнӗ бензопӑчкӑ, хутшӑнакансене кашнине 5 пинлӗх стипендипе тивӗҫтернӗ. Йӗркелӳҫӗсем ҫакӑн йышши мероприяти малашне тата илӗртӳллӗрех иртӗ тесе шантараҫҫӗ.